kabar semua guys? Jumpa lagi dalam Bro Aiman Live TV guys. So hari ini guys, hari yang paling gembira. Segembira-gembiranya cahaya pagi, seceria-cerianya pagi ini. So hari ini guys, saya berhujung minggu. Kebetulan hujung minggu. So hari ini saya mau pergi Surim Sim guys, satu tempat pelancongan paling populer di kota Marudu. So guys, sekarang saya di Jalan Marak-Parak dalam perjalanan ke Surim Sim. Apa yang istimewanya di Surim Sim nih guys, ialah dia ada air terjun, dia ada air mengalir sejuk-sejuk guys. Hui. Dia tempat camping guys. Siapa-siapa yang ingin camping di sana boleh, sebab di sana ada menyediakan sele dan sebagainya. Boleh Google guys, pusat pelancongan Surim Sim, boleh di Google saja guys, Surim Sim, pasti akan dapat tempat itu, akan dapat cari tempat itu. So guys, hari ini saya berada di Marak-Parak sekarang, on the way ke Surim Sim. Jalan dia lengang, cerah, lurus, cantik. Sebentar lagi guys, kita akan melalui Bukit Bukau. Sekarang ini jalan lurus sahaja. So guys, jangan lupa like, comment, dan subscribe Bro Aiman Live TV. Hai. So guys, hari ini sebelum kita sampai ke Surim Sim, apa kita mau cerita? So guys, hari ini Bro Aiman share sesuatu, yaitu pengalaman Bro Aiman dalam YouTube. Sebelum Bro Aiman mengambil keputusan untuk ambil konten-konten seperti trip ataupun konten-konten yang berkisar mengenai kawasan ataupun tempat asal-usul Bro Aiman sebelum itu mengupload ataupun post berjinak-jinak dalam YouTube ni, yaitu mengupload beberapa video. Video itu Bro Aiman ambil daripada video-video seperti no copyright dan sebagainya. Lepas itu Bro Aiman touch up, Bro Aiman edit. Dan setelah Bro Aiman mencapai tahap-tahap tertentu untuk monetis dan sebagainya, tiba-tiba Bro Aiman gagal. Disebabkan video-video tadi tidak menepati piawaian untuk monetization. Jadi Bro Aiman cuba lagi, yaitu edit dan juga perbaharui beberapa konten yang ada pada Bro Aiman. Lepas tu menit kedua apply lagi, tiba-tiba gagal lagi kali kedua. So bila Bro Aiman fikir, Bro Aiman delete semua video, sebab itu hanya buang waktu, buang masa kan. Jadi Bro Aiman ambil keputusan untuk buat satu video, yaitu ubah konten berkisar kepada trip dan berkisar kepada kota Marudu. Dan syukur dengan perpindahan ataupun perubahan konten, maka Bro Aiman berjaya mencapai piawaian ataupun ketentuan yang YouTube mahukan. Dan sekarang syukur sebab sudah melepasi dan sudah pun dapat monetization. Tinggal lagi sekarang ni berusaha untuk mendapat kata orang income yang secukupnya. Cuma Bro Aiman dibatasi oleh waktu, dibatasi oleh kerja, dibatasi oleh beberapa perkara. Apa yang Bro Aiman perlu buat sekarang ini ialah mengisi masa lapang dan juga jadikan YouTuber ni sebagai satu income sampingan. Seandainya dia boleh move on, maka kita teruskan. Seandainya dia kata orang hanya sekadar itu, maka nama dia pun just kerja sampingan kan, hobi di masa lapang dan
satu minat. Minat tuh kena ada guys. Sopa minat dengan YouTube tuh terlampau tinggi, terlampau ada, maka Bro Aiman ambil keputusan untuk jalan serius. Walaupun dia hanya sekadar pendapatan sampingan, tetapi kita harus ambil sebagai jalan serius. Jadi Bro Aiman ambil masa lebih kurang setahun untuk sampai ke tahap ini. Setahun untuk sampai ke tahap ini. Bayangkan guys, bukan tempo masa yang singkat. Ada yang singkat, ada setengah orang tuh dia ambil masa singkat untuk monet dan sebagainya. So bergantung kepada usaha dan rezeki masing-masing. Andai cepat maka cepatlah, andai lambat maka lambatlah. Dia bukan sebenarnya bergantung kepada kita punya konten dan sebagainya, no. Tetapi dia bergantung kepada nasib kita dan juga usaha kita. Andai nasib kita maka nasiblah. Macam tu. Sebab ada yang ambil konten trip cepat, ada yang ambil konten trip lambat, ada juga yang ambil konten mukbang cepat, ada yang ambil konten mukbang lambat. Jadi dia apapun konten yang kita ambil, apapun benda yang kita ambil, dia bergantung kepada rezeki kita lah. Andai memang rezeki kita cepat, maka cepatlah. Macam tu. So sekarang ni Bro Aiman sudah pun monetization dan sudah monet, sudah menjadi partner dalam YouTube. Jadi syukur sebab dapat akhirnya sebagai seorang YouTuber sekarang ni. Jadi tinggal langkah demi langkah memperbaiki konten, memberikan yang terbaik kepada semua follower Bro Aiman, kepada semua subscriber, kepada semua netizen-netizen ataupun yang mengikuti cerita dan konten Bro Aiman. So sekarang ni kerja Bro Aiman ialah memperhalusi setiap kata orang video itu, memperincikan setiap video itu agar video menjadi kata orang viral atau menjadi satu fenomena. Sebab kita sekarang ni kejar view, dan konten Bro Aiman tu setiap video tu ada sudah iklan. Sopa mesti kualiti kerja tu lebih up lagi berbanding ataupun berbanding video-video yang sebelumnya. So jangan lupa guys, support Bro Aiman. Mudah-mudahan Bro Aiman dapat mencapai yang lebih tinggi lagi. Sekarang ni kata orang kita langkah demi langkah, satu demi satu, agar kerja ya kita dalam dunia YouTuber ni berada di tahap yang betul-betul boleh membanggakan kita dan boleh membuatkan kita rasa terbaik. Macam tu guys. So kepada YouTuber pemula ataupun kepada orang-orang yang mau berjinak dalam YouTube, don't give up, jangan putus asa, teruskan saja upload video. Cuma pesan Bro Aiman Live TV, jangan ambil video orang. Itu saja, jangan ambil video orang, jangan edit video orang, jangan ambil walaupun dia no copyright, jangan. Pengalaman Bro Aiman sendiri, jangan berhenti mengambil video orang. Tetapi ambillah video itu kualiti sendiri, diri sendiri. Walaupun video itu kata orang yang orang cakap tidak ada gunalah, bahasa orang Sabah yang saya guna bahasa pasar sekarang ni. Saya tidak menggunakan bahasa-bahasa dalaman, bahasa pasar, lebih mudah dipaham. Walaupun video itu hanya kita ambil rumput, hanya kita ambil kata orang makan, kita masak dan sebagainya. Yang penting video itu 100% kita. Maksudnya video itu memang kita yang buat. Suara kita yang buat. Apalagi kalau video itu ada muka kita, ada wajah kita, lagi bagus. Lagi bagus. Yang penting video itu kita yang buat guys. So sekarang ini Bro Aiman dalam perjalanan ke Surimsim dan melalui jalan yang agak berbukit. Lepas itu hutan, kiri dan kanan tuh hutan. Biasalah jalan pergi Surimsim ni ada perkampungan, ada kawasan hutan dan sebagainya, dan memang berbukit, bukau sebelum kita sampai ke air terjun Surimsim ataupun ke pusat pelancongan Surimsim. So sebelum kita sampai tu guys, Bro Aiman bercerita tentang pengalaman Bro Aiman di dalam dunia YouTuber sebelum Bro Aiman berada di tahap sekarang ini. Jadi bukan mudah guys, bukan mudah, terlalu payah. Kadang
ada masa kita jatuh, ada masa kita macam tidak mau teruskan. Tapi pegang satu pepatah guys, andai kita ingin melakukan sesuatu benda, jangan mengalah. Jangan mengalah dan teruskan sahaja. Sebab kita tidak tahu guys, apa yang telah Tuhan atur untuk kita, apa yang Tuhan telah berikan untuk kita pada masa akan datang. Yang penting jalan sahaja. Jalan dan terus. Jangan berputus asa, jangan give up, jangan mudah mengalah. Buat sahaja. Buat sahaja. Usaha, lari dan terus lari tanpa mengenal penat, tanpa mengenal apapun. Dan jadikan semua kritikan, semua komen-komen di bawah tu baca guys. Setiap video kita kan ada komen, ada like. So baca dan tengok, perincikan setiap komen itu. Dan nasihat Bro Aiman yang terakhir ialah setiap konten yang kita buat, setiap apapun yang kita buat, jadikan kita punya konten itu sebagai panduan dan sebagai kata orang titik kepada orang, oh rupanya begini, oh rupanya begini. Walaupun itu kerja kita, orang nampak kerja kita tu just macam biasa-biasa, tetapi kita harus tinggalkan kesan positif kepada semua yang datang melihat video kita. Jadi guys, macam tu sahaja perkongsian Bro Aiman, cerita Bro Aiman dalam dunia YouTuber. Supaya yang paling penting ialah jadikan video kita itu bermanfaat kepada orang lain, boleh dilihat, boleh ditengok jelas. Yang penting itulah kualiti kerja kita, itulah usaha kita. So yang lain tu ketepikan dan jadikan setiap teguran, setiap komen tu sebagai jalan positif, bukan jalan pintas. Karena untuk berjaya guys, tidak ada jalan pintas. Untuk berjaya tidak ada jalan pintas. Semuanya memerlukan liku-liku dan semua memerlukan pengorbanan, semua memerlukan perjuangan, semua memerlukan kesabaran. Jadi jadikan kesabaran itu, jadikan perjuangan itu sebagai satu momen-momen terindah. Kerana tanpa pengalaman pahit, tanpa satu perjuangan yang perit, kita tidak akan merasa kepanisan di penghujung karya kita sebagai dunia YouTuber. Tanyalah kepada semua orang YouTuber yang berjaya, mesti mereka pun pernah melalui jalan-jalan ataupun kepahitan-kepahitan di dalam membina kerjaya mereka dalam YouTube ataupun apa sekalipun yang kita buat, tidak semestinya YouTube. Jadi bila kita berkecimpung dalam satu bidang tu guys, kita kena ada persediaan, kita kena ada satu kekuatan dan kita kena bersedia jatuh. Kita jangan mengharapkan kejayaan saja, kerana bukan semua benda yang kita buat tu berjaya. Mesti ada masanya kita akan merasa macam oh perihnya, oh payahnya kan. Tetapi don't give up. Terus lari, terus berjalan, terus buat sesuatu. Pasti guys, usaha kita itu pasti akan berhasil. Jadi inilah guys perjalanan. Sebenarnya jalan Surim Sim ni, jalan Merak Perak ni tembus ke Ranau guys. Jalan ini boleh tembus ke Ranau, iaitu ke kawasan Poring sana, boleh tembus. Ini boleh tembus. Ini adalah jalan shortcut guys. Orang Kota Marudu kalau mau ke Ranau, kalau mau ke Kundasang, inilah jalan shortcut. Tidak perlu kita ke jalan Pitas melalui Telupit, ataupun tidak perlu ke Kota Belud melalui jalan Tuaran sana, Tamparuli sana, tidak perlu. Ini adalah jalan pintas untuk kita ke Kundasang ataupun ke Ranau guys. Kerana jalan Surim Sim ini, jalan Merak Perak ini boleh tembus sampai ke Ranau sana. Cuma itulah guys, jalan dia berbukit bukau dan memang kalau cuaca tidak baik memerlukan ketelitian ataupun kecekapan anda memandu. Dan pastikan angin tayar ataupun keadaan kereta kita dalam keadaan yang baik. Dan pastikan semuanya baik kalau melalui jalan sini, terutama bila waktu-waktu berkabus ataupun waktu-waktu hujan. Memang kawasan berbukit, kawasan cerun curam, so memang bahaya. So kena berhati-hatilah guys, sebab jalan ini memang cabaran dia berbukit bukau. Macam itulah guys. So kita dalam perjalanan ke Surim Sim guys, tengok ada signboard kurangkan laju sebab kita menuju jalan mencuram ataupun menurun. Begitulah, turun naik.
Begitulah guys perjalanan dia. So kiri dan kanan memang hutan, masih lagi hutan. Hutan simpan nih guys. Hutan simpan. So dari tadi Bro Aiman berceloti guys, bercakap satu persatu. Ini yang dikatakan shock sendiri guys. Tapi tidak apa guys, itulah jiwa kita, itulah konten kita, itulah pengisian kita. So jalan saja. Orang sebab panggil radu tetap radu. Yang penting sini channel Bro Aiman, everything here, segalanya ada di sini. So ngap saja. Orang Sarawak cakap ngap sayot. Jadi begitulah guys. Yang paling penting kita berdiri di kaki sendiri, kita buat kerja sendiri, kita berjalan sendiri, dan kita jangan sombong, kita jangan mendongak langit. Bumi manapun kita pijak, mesti kita berpijak di bumi yang nyata. Guys, jangan lupa guys, like, komen, dan subscribe. Itu saja perkongsian Bro Aiman Live TV hari ini, saat ini, waktu ini, sehingga kita berjumpa dalam video Bro Aiman seterusnya. So hari ini Bro Aiman trip ke Surimsim daripada Kota Marudu ke pusat pelancongan di Surimsim air terjun guys. So hari ini hujung minggu. So guys, jangan lupa support Bro Aiman Live TV agar Bro Aiman sentiasa memberikan yang terbaik di dalam video-video seterusnya. Oke guys, kita jumpa dan jumpa lagi di akhir video. Bro Aiman selalu berpesan, jadilah manusia yang bermanfaat kepada orang lain. Oke guys, sehingga kita berjumpa lagi guys. Bye bye guys. Alright guys. Hui hui.